Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda da kısaca motor uğultusu ile ilgili, araba uğultusu ile ilgili, arabadan gelen yüksek hızda gelen uğultu ile ilgili bir kısaca bilgilendirme yapmak istedim. Aslında ucu açık konu ama yine de kısaca bir bilgilendirme yapalım. Denk gelen olur, kontrol edilmesi gereken bir durum ama yine de bilgilendirme yapmış olalım arkadaşlar. Şimdi yüksek hızlarda giderken arabadan motor uğultusunun gelmesi, şöyle diyelim arkadaşlar. Motorun benzinli ile dizel arasında bir kıyaslama yaptığımızda benzinli arabanın dizele göre bir hızı yakalayabilmesi için fazla gaza bastığımızı biliyoruz. Yani benzinli, şöyle örnekleme, kısaca bir örnekleme, yani tam olarak net söylemiyorum. Benzinli bir araç mesela 5000 devirde 100 kilometre hızla gidiyorsa, varsayıyorum, bunu dizel araba, örnek veriyorum, rahatlıkla 1900 devirde 100 kilometre çevirir gider arkadaşlar. Benzinli ile dizel arası kıyaslanmaz ama motor uğultusu ile ilgili kısaca bilgilendiriyoruz. Şimdi dizel arabası olanlar buna da mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Benzinli araba, diğer söyleyeceğim hakkında dikkat etmesi gerekiyor. Dizel arabalarda arkadaşlar motorda hızlandıkça bir uğultu geliyor. Devrin yavaş kalkması, motorun böyle bir inleme sesiyle kalkması, motorun bağırıyor ama biraz da gitmede kendini biraz böyle küsmesi motorun. Böyle bir durum alıyor olabilirsiniz. Bu durum arkadaşlar dizel arabalarda şu partikül filtresinin doluluğundan, birçok videomda hani belirtiyorum, yine bu partiküle gelmek zorundayız arkadaşlar. Jenerasyon yapmanız gerekiyor. Jenerasyonları dizel arabada kesinlikle ihmal etmeyin. Şimdi partikül filtresinin yoğunluk yaşaması, partiküldeki kül oranının yani fevkalade yüksek olması sizin arabanızın yüksek hızlarda motor uğultusunun, bakın motor uğultusu olarak size gelmesine sebebiyet verir. Yani nasıl geliyor, nasıl ediyor? İşte ışık yanmıyordu, bir şey arıza ışığı göstermiyordu, bilgisayara bağlandıydım, herhangi bir arıza ışığı gelmediydi, işte araba sallanmıyordu, titremiyordu, gitmiyordu. O denilere hiç girmeyin. Burada sizin partikül filtreniz kül olanı çok yüksek olduğu için üzerindeki sensörler herhangi bir arıza göstermez. Bununla ilgili söyledim. O sensörleri niye koydular da falan da, işte bunlara hiç girmeyin arkadaşlar. Yani burada partikül filtreniz yoğun. O yüzden sizin arabanız özellikle 3000 devirlerine geldiğinde böyle motorda bir acayip inleme olabilir. Partikül filtresi açık olan, ayrıca de 2500 devirden motor devri artık yavaş hızlanmaya başlar. Kendini belli eder, motor inler. Partikül filtresinden dolayı arabanızın motoru inliyor olabilir. Dizel arabalar buna acayip şekilde dikkat etsin. Şimdi motor, bu arabadan bir uğultu geliyorsa, o yüzden dedim hani kontrol edilmesi gerekiyor. Motor yüksek hızlarda arabadan uğultu sesi geliyor. İşte motor bundan dolayı inliyor olabilir arkadaşlar. Ondan sonra koyduğunuz yağ, arabaya hiç bilmediğiniz bir yağı koyarsanız arabanız hem gürültülü sesli çalışır hem de arkadaşlar istenilen değerleri yakalayamadığı için motorunuz, arabanız inler. Böyle şeyleri ısındıktan sonra, yani iyi ısındıktan sonra bir nebze yumuşayabilir. O yüzden 530 yağ kullanıyoruz. Çok kalın yağ, hiç bilmediğiniz yağ, duymadığınız yağları, kalitesinden emin olmadığınız yağları motora koymayın. İnleyen, böyle sarsıntılı giden, bağıran bir motor olabilir arkadaşlar. Daha sonra arabadan hızlandıkça bir ses geliyorsa, bakın arkadaşlar, şurada tekerlerin içinde bunlarda porya bilyası var. Yani tekerler bir bilye üzerinde dönüyor. Eğer arabanızın dört tekerin de bir poryalarında, bilyalarında, teker bilyası diyelim ya da kısaca, teker bilyalarında bir bozukluk olur ise, kuru bilye, arabanız hızlandıkça acayip derecede uğultu yapar. Ayrıca bu teker konusunda da teker seçimi arkadaşlar. Arabanızda, şimdi bu uğultu sesi o yüzden her yere gittiği için diyorum, arabanızın tekeri, yani kışlık, mesela kış ayındayız, -5 -10 hani gidiyor diyelim. Arabaya yazlık teker taksanız yine araba hızlandıkça uğultu artar. Daha teker seçiminde de arkadaşlar olabildiğince şöyle diyelim biz ona. Mesela bu 86T ya, bunun bu 86H, V, W hani ve bu şekilde hız değerleri vardır.
ses de bir değerleri vardır lastiklerde. Hiç bilmediğiniz hani bir yerli üründe olabilir. Ses debisi yüksek olan bir lastik aldıysanız araba yolda acayip derecede uğultulu gider. Yaz kış fark etmez. Yazlık kışlık lastikte de fark etmez. Buna da dikkat ediyorum. Motor uğultusu, araba uğultusu, teker uğultusu farklıdır. Özellikle hızlandıkça gidiyorsanız şu porya bilyalarına acayip derecede dikkat edin. Porya bilyasında bir bozukluk varsa araba yüksek hızlar 100 kilometre geçince acayip derecede bazen uçak gibi öter ıslıksı, bazen de acayip derecede uğultulu öter. Bilya boşluk yapmıştır. Artık yani bilya sürtünme sesi alıyorsunuzdur. Ötmüyordur ama acayip derecede uğultu yapacaktır arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. O uğultu sesinin motor kaynaklı mı, İşte poryo kaynaklı mı, teker kaynaklı mı olduğunu kısaca bir düşünmemiz gerekiyor. Bunlar karşınıza çıkabilir. DPF yüzünden arabanın motorunun bağırması da olabilir. Veya bir poryo bilyasının bozuk olmasından dolayı siz hızlandıkça, araba hızlandıkça poryo bilyası ötecektir. Ve arabayı da rahatsız edecektir. Yolcuyu da şoförü de rahatsız edecektir. Kendini belli edecektir arkadaşlar. Bu uğultu sesi ondan kaynaklı olabilir. Bu durumda poryo bilyasını tekerleri kaldırıp hızlı bir şekilde çevirdiğinizde tekerlerin çok sessiz bir şekilde dönmesi gerekiyor. Ama içinde böyle bir sürtünme sesiyle dönüyorsa sizin poryo bilyası gitmiştir. Hem tekerleri de içe dışa hem içe bu tekeri hem alttan hem üstten tutuyorsunuz, ileri geri yapıyorsunuz. Belki göbekte bir boşluk var, tık tık ediyor. Bakın o disk boşluğu kendini belli edecektir. Oradaki boşluklar gider arkadaşlar. O yüzden kontrol edilmesi gereken bir durum. Zeyrot'ta boşluk olabilir, direksiyon milinde boşluk olabilir. Yani oradaki boşluğu çözmeniz gerekiyor. Yoksa göbekte mi, poryadan boşluk olmaz var. Gerekirse teker sökülür, diski sallarsınız. Hemen kendini belli edecektir. Bunların kontrol edilmesi gerekiyor ama ben kısaca bir bilgilendirme yapmak istedim. Durumundan ibaret arkadaşlar. Motor uğultusunun sebebi kullanılan yağlar ve şuradaki partikül filtresinin dolu olması ve motorun inleyerek, bağırarak çalışmasıdır arkadaşlar. Sıcak soğuk fark etmez. Soğukken kendini daha çok belirgin yapar. Isındıktan sonra da yüksek devirlere çıkıldığında motor inleyerek gider. Motor bildiğiniz inler arkadaşlar. Devirlenmesi ağır olur ve bağırarak acayip derecede kendini belli eder arkadaşlar. Yani 4'te giderken sanki ikinci viteste gidiyor gibi kendini bağıra bağıra böyle inliye gider. Kontrol edilmeye açık bir konudur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım.